turabaramukije bakunzi mwese b'ikiganiro igihe cyacu twizere ko muguwe neza aho muherereye hose abari mu bibazo nabo tubabwiye tuti mwihangane nta mvura idahita tubibutse ko ikiganiro igihe cyacu kibasesangurira abantu bakoze n'abariko bakora ibyiza mu gihe cyabo tukakubwira nawe tuti n'igihe cyawe cyo gukora ibyiza uzibukirwa ko mu kiganiro igihe cyacu cuno munsi rero tubabwira umuririmbyi w'umurundi Christophe Matata ku ruririmbo yaririmbye ruvuga ngo Hutu Tutsi twese turavukana. Christophe Matata rero yavukiye mu gisagara ca Bujumbura mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1960. Alubumu yiwe ya mbere yayisohoreye mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1987 akaba yayise Amaso Akunda. Zimwe mu ndirimbo Christophe Matata rero yaririmbye nizi: Amaso Akunda, Mukobwa Ndagowe, Inyagasambo, Kayengayenge, akaririmbo kakunzwe cyane Kayengayenge n'izindi rero. Ariko rero mu kiganiro cy'uno munsi twibanda kuyiyise Hutu Tutsi. Baguhaye imbunda n'amasasu ugenda wica abahutu, baguhaye imipanga n'imihoro ugenda utemagura abatutsi. Christophe Matata rero yaratanze inyigisho nziza ko waba umuhutu waba umututsi ko twese turi bamwe, va ibuzimu uji ibuntu twese turi bamwe. Ikindi yigishije agira ati: baguhaye imbunda, baguhaye amacumu nguje kwica abo mudasangiye ubwoko, ucugira uti singeza ntubyemere. Ikizira cyose umuntu yo kubwira gukora wige kuvuga ati singeza. Bakubwiye kwiba ati singeza, bakubwiye kwica ati singeza, bakubwiye guteranya kwankanisha umugabo n'umugore bari bibaniye neza ati singeza. Christophe Matata aratanga inyigisho muri kano karirimbo. N'igihe cyawe rero cyo gukora imirimo myiza uzirata ku mutumba wawe. Niyo mirimo rero hari kuririmba nka Christophe Matata yaririmba yigisha kunga abahutu n'abatutsi ko twese turi bamwe. Mu mirimo myiza rero, mu mirimo myiza harimo gufashanya, hari kwigisha amahoro, hari kwigisha ingo mw'iki gihe zirimo ibibazo n'ibindi, hamwe n'ingabirano, hamwe n'impano ufise. Gira icyo ukoze uzirata ku mutumba wawe bwite atari ku mutumba wa mugenzawe. Aha niho ikiganiro cy'uno munsi kigarukiye. Mwakoze mwese mwaduteze amatwi, tukazosubira mu biganiro byacu byo hanyuma. Mwari kumwe na Tarcisse Nzosaba ubategurira akongera akabashikiriza ibiganiro. Mwese ndabubaha, mugira aho muba mwubahwe, Imana ibahezagire. Harawakoze